Welcome to today Fresh Manna. Sympathy and empathy. Job 30:25. Abi I no follow people wey dey trouble cry, come sorry for people wey no get anything at all. Sympathy na when person show pity or sorrow for another person wey dey pass through bad things, and e still respond in way wey match wetin that person dey feel. E also mean say you dey understanding way wey dey between people, common feeling and shared support, because dem dey reason alike and feel alike. Something happen this week wey make me put myself for that person shoe and understand say sympathy and empathy na something wey everybody, especially believers, suppose to dey show from time to time, if not always. Empathy na ability to understand and share another person feeling. You be empathic and sympathetic person, or you just dey get one or the other? Sympathetic person dey reach out with compassion to person wey dey in need, stand by am to comfort and help am. We dey appreciate when people show us sympathy, just as others dey appreciate am from us. Sometimes we dey cry for sympathy, but e go be like say nobody understand wetin we dey feel or pass through, so dem no fit give us that kind of sympathy wey we want, just like Job. Romans 12:15 describe and encourage this kind sympathy. Say make we rejoice with those wey dey rejoice and cry with those wey dey cry. Anytime person dey show sympathy or empathy to others, e dey show mark of Jesus, and na this be the goal and calling of every Christian. 1 Peter 1:22 talk am, "Una don clean una soul with the trust wey una dey obey, and as brothers and sisters, make una love each other well well." If we see compassion say e dey towards other people, especially believers, no be to be say our life perfect. Na wetin we suppose to do, make we for help them to feel how God want us to be. Bible full of scriptures wey dey encourage sympathy and empathy, like Galatians 6:2, wey say make we share each other trouble and problems, and in this way we go obey the law of Christ. 1 Peter 3:8 talk say, "So make una live for peace together, dey sorry for each other, love one another, and no dey carry body up." 1 Corinthians 9:22 still add say when Paul dey with these people wey dey weak or oppressed, e dey enter their lives so that e go fit bring them Christ. To dey sympathetic, as we see for Mark 2:1-4, na one strong way to bring people come Christ, make dem for know am too. These friends for Mark 2 be correct examples. Dem feel their friend need, act on that feeling, push through obstacles to help am, and finally carry am come meet Jesus. You go fit do am. 2 Corinthians 1:3-4 talk say make we thank God wey be our Oga God, Jesus Christ, Papa, the God wey dey give mercy and comfort. E dey help us when we dey trouble so that we go fit help others through the help wey e don help us. Here we see say to minister to other people and help them through their trouble by showing sympathy na one way of praising God. Sometimes we genuinely don't know how to show sympathy or empathy to somebody. Not because say we wicked or we no care. E fit just be say we no really understand the situation or we no get words or action to express wetin dey our heart. For such times, the best thing wey we fit do na to offer listening ear and love. We must learn to understand and appreciate everybody unique needs and gifts so that we go fit work together as in harmony, as 1 Peter 3:8 encourage. Make we cautiously and humbly offer love. Love no dey miss o, e no fit miss road. Believers suppose learn to be like Job wey talk for Job 29:16 say, "I be the father to the poor and the needy. The cause of am wey I know, na I dey search out." Everybody needs sympathy and empathy. You need am, others need am. Make you lend the sympathetic ear and an empathic shoulder to those wey dey around you. Reflection questions. For which recent situation I choose to show sympathy or empathy, and how my response reflects Jesus' heart? How I fit intentionally show godly compassion to people wey dey around me, wey dey needy, wey need comfort, support, or listening ear this week? Wetin dey hinder me from expressing heartfelt sympathy or empathy? And how I fit ask God make Him help me grow for this area as Bible encourage? Make your prayer come be, "God of all comfort, help me to express godly comfort and empathy to those wey dey in need and around me, in Jesus' name. Amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message for your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna Channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una support and una generosity. Una do.